Nidang lai khosak dan toh kisai houlimna i sutzopna uh hi nawn henla maw, tuni a pen. Tuni in a social life toh kisai kihoulim le ka chi a. Nidang laite hinkhua ahihkeileh a khosak dan uh toh kisai i chi hiam, amau social life toh kisai na theih phak na chiang, ahihkeileh puipite hong gen khak hiam, ahihkeileh nangmah mai na tot khak a social life uh maw, a huaite genna nong nei masa diam? Pi leh pute hun a kha social life kichi kha, it is centered around the chief maw. Hong hi tangpi in. Nopna dahna hun a leh kha, a tangpi thu a kha chief kha poimoh mahmah in chin. Huai chiang a, a poimoh mahmah amau life a kha, vual tungtuanna kichi kha ana zong petmah un chin, a biakna uh, a ginna uh toh leh ana kizoi tuan kha in chin. Huaiziak a gamlak khawng a, ahihkeileh a hinkhua ua galhang hih di, gal lulatu hih di chi khawng ana kidemna uh in maw. Huai chiang a sa lauhuai bang a mat chiang ua kha sa ai uh i chu. Gal bang leh a mat ua leh ai uh maw. Gal ai, sa ai chi om in chin. Huaite kha a ginna uh toh ana kituah ziak in chin, hiai khawng ana hi uh kha. Huaiziak a huaite kha amau a dia ceremonial maw. Thangsuah hihtheihna lampi khawng hi in chin. Huaiziak a thangsuah hong hih chiang ua chu mi thupi hong suak un chin. A nupa ua thangsuah hong hi un chin. A nupa leh lohching ahi uh ngai maw. Huai chiang a nupa kikhen lou, buaina neilou bang ana hi uh ngai in chin. Huai dia kha ka pu pa, Pu Saivung bang ana thangsuah in chin. Huai a hinkhua uh ka et et chiang a kha thangsuahte kha status sangtak nei uh maw. In a thilhihte uh leh a khosakna uh a leh huhtu di leh nei tam uh maw. Deihsaktu di leh nei tam un. Chidan deuh a kha social life a kha huai sa ai, gal ai chih khawng, ton i chih khawng maw. Thangsuah i chih khawng, huaite kha ana poimoh in, bangziak i chih leh a biakna uh toh kizoi tuan maw. Huai a pialgal, sih chiang a pialgal a kai nang ua kha, huai mun a tun theihna di ua kha a lampi sialtu a nei dan hi chu. Huai kha a sih chiang ua kha kosah khawng bangziak a na hi uh i chih leh kosah chih chu hiai misi a vui zoh chiang ua, a vui ni khawng ua kha kosah om, sial bang gou maw, bawng bang gou, a gou zou ten maw. Bangziak hi uh i chih leh huaite kha pialgal a zotna lampi ua, misi khua a zotna lampi ua kha huai sahnu leh pawl in a ana sukbuai louhna di ua maw. Huai kha a lamkaitu di chi uh ei chu, a gindan ua. Huchia pialgal kha nuam taka lut di. Bangziak a thangsuah hi ut uh ahia i chih leh, thangsuahte na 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 chu huai a pialgal direct duh chi hi tel ei chu, a gindan ua. Hiai a misi khua pai masa lou duh maw. A mi nautang thangsuah zouloute chu misi khua pai masa duh. Gentheihna tampi tuak diu. Huai zoh chiang a kha pialgal tung pan duh chi hi tel ei chu. In chin, huaiziak a amau belief system maw toh a social life uh kilink in chin. Tua sumtawng biakna, sumtawng biakna i chih bang leh Paite te ahi chu maw. Hiai sumtawng biakna pen kha individual hi leh amau community a hi uh hi kei leh a social life uh, amau life a maw, a poimoh mahmah hi in chin. Huai kha a pusa biakna uh hi chu. Family tengin pusa nei un chin, pusa i chih nei un chin, huaite kha a biakna uh hi in chin sumtawng maw, huai kithoihna hi in chin. Huchilou tual biakna om in chin. Tual biakna i chih chiang a kha chia a khosung pumpi a maw, a Pathian biak hun uh chi mai ni. Huai kha lou zon hun chiang a hi uh in chin maw. Kho pumpi ua. Huai kha biak nei un chin, huai kha tual biakna kichi in chin. Huchilou chu hiai Mimkut, Tangkut i chihte khong hong hi in chin. Huaite kha hai hong tung masa, tulai a chu hai thak i chi mai dia maw. Hai hong tung masate kha a Pathian ua dia deihsak a, a piakna hun uh, a sacrifice na hun uh, leh ana paisa, a sihsante, a sungkuan, a nu leh pa, pi leh pute, a sanggam lainate khong uh a va veh ua, a nek leh tak duh a piakna hun uh maw. A remember hun uh chi mai ni. Hi in chin. Chidan a kha, social life uh kha hiai a kha a ginna ua na ki revolve mahmah in maw. Den a i chih bang a kha, thil hoihlou pi ana hih bang uleh a social system uh, a religious system ziak uh in maw, sabiak ziak uh, lula kichi khong maw, gal lula kichi khong. Hoihlou chi leh leh amau huai lai a dia poimoh ana hi maw. Huai lak a maw, khat kong don nuam khat. Na gen chet di ka deih khat, Mim Kut, Tang Kut chih kha, tuni a i houlimna hong gen kha zekzek chin a, hong gen kha cheuhcheuh chin a. Hiai pen Mim, Tang i chih kibang hia, ahihkeileh Kut i chih bang a maw. Nidang lai a ten Mim Kut, Tang Kut chi un chin. Tulai a huchidan khat om nawnlou hia, om theilou di diam? A Mim leh kiching nawnlou a maw. A Tang leh kiching nawnlou in chin. A huaiziak a i kizang lou chu ahi mai dia. Hilele i tradition taktak a chu Mim Kut, Tang Kut, tua Chapchar Kut chih khong sang a maw, i poimoh zaw ve. A poimoh zawkna ziak chu i den a lou neih dan gen hi chu. Huai a pat a a sep sawh gah hong om masa maw. Mim leh Tang hi chu. Tangmai meh di nek theih maw, hong om masa. Huaite hon la khawm un chin, huaite kha chia kha a khenkhat a hoihhoih koih khia uh hi chu. Koih khia un chin a pusa biak uh maw. Huchia, a huan a ne taktak hi, a ne taktak kei chih thei khang. Huai chiang a amau sungkuante huai sung hiam, a kum masa hiam a, a nai deuh a, ana site khong maw. Huaite khong a dia a koih khiak uh om sek hi chu. Huaiziak a huai hun pen kha biakna toh leh kizawi toh na hih ziak a kizang nawnlou leh maithei maw. Christian hih tak ziak a kha. E kha amau belief system toh leh kizawi toh na hih ziak leh hinteh. Kut i chih pen kha festival dan ahihkeileh bang chihna chet? A Kut kichi mawk in chin, a Kut kha i Meitei ten kumei chi un chin festival hi mai a maw. Hilele huchia a mipi va paikhawm nuinui a huai festival va zang chih dan chu hilou. Mim Kut toh Tang Kut maw. Hilele hichia i hanmun va hoh a nek theih ahihkeileh aktui khong maw. Va puak chih khong chu a nei ua maw. A paisa te a di maw. Huchidan a paipih dan chu a nei ua hilele mipi in hih nuinui chih chu om chiah lou hi in ka thei, nopbawlna dan a maw. Va zang talam hiam ahihkeileh cultural dance va hi a hih nuinui dan chu om in ka thei kei. A hih nuinui pen uh chu sa aih, gal aih khong maw. Chiang a kha, huai chiang chu zu leh sa toh maw. Chia kha, sa gou un chin, zu lu pun chin chia kha, sun leh zan a kha ging bungbung mai maw. En huchia kha, nopbawlna hi chu huaite kha. A nopbawlna kha tu festival lampang en nawn leh, Khodou kichi khong. Nidang lai a kipan mai ve maw. Khodou kha tua en Chawang Kut, Thiam Kut i chih hia maw. A omdan a chu pastoral society vek hi hang a, agriculture base ngen hi hang a maw. En leh chin a Assam te bang in leh Bihu nei uh hi chu. Meitei ten Zausang nei uh. Ei lou in tua Chapchar i gen maw. Ama ai gen. Huai hun kinei chiat in chin Holi Festival chih khong, huai buh tuh di hun ngen hi chu. Huai zoh chiang a, a awl len hun uh maw. Kumkhua na sem uh. Huai kha a awl len hun ua kha Kut hong om nawn. Huai pen kha en Khodou kichi maw. Khodou pen kha buh lak zoh hileh chu November, December lam hi om tak. October lak a a zat ziak ua kha hiai lou a zoh hun uh maw. Buh lak ma. Buh lak ma awl len hun maw. Lou khohna pat a a awl hun uh. Buh lak a buai mau, buh puak a buai mau maw. Huai hi din ka ging a ziak chu harvestival va chih dia leh hun kha kituak chet theilou hi ve. Huai Khuado i chih kha, a poimoh in chin biakna toh kisai mah hi chu. Thou a, ni nih ni thum zang uh maw. A nop bawlna hun leh om, a kahna hun uh leh om maw. Hichia a khua siansuahna hun leh hi maw. A ni tawp ni bang a chu zan chiang a, meisel de un chin, huai lai a chu light la omlou chiang a. Meisel de un chin, dawi leh kau hawl un chin, mi inn nuai khawng a lut un chin, na zun na ek nam sia, kau sia, pawt in, pawt in chi ua, inn khawng chia lok a lok uh maw, khit a khen uh, huchia inn nuai khawng a, inn bang chim dekdek hial zizen a maw, gamta sek uh chu. Huai kha community thil taktak ei ve chu huai. A ziak chu huai hun a kha nekkhawm ni leh om maw. Sagoh ni, zulup ni, bang ni om in chin. Nop bawlna taktak huai chu community festival taktak ei ve huai chu. Ni khat hilou, ni nih ni thum zang uh maw. Omdan chu a awl len hun ua. Awl len hun, nasep a buai lou hun uh. Huai kha a fixed date, calendar leh neilou hi ua maw. A fixed date leh om din ka ging kei a. Kho khat a lou a zoh hun uh maw. Kuamah buai nawnlou. Chia awl len ta hiuhiau. Buh lak ding ngak maw. Huai hun a a neih uh hi din ka ging. Huchilou festival dang i neih uh om kha i, puipa te'n a. Huchilou chu, dena ka chih bang a, kuate hiam hong tong maw. Kuate hiam hong thangsuah, kuate hiam in a gal hon ai, kuate hiam in a sa hon ai. Chih khawng lou chu om lawmlawm lou in chin, kei theih dan in chu kitenna khawng maw. Leh sih leh man khawng ahi a. Sihna kha ana ngai poimoh mahmah un chin. A nei deuhte bang kha vui pah lou maw. Sawtpipi ana koih un chin. Khual gamla pipi khawng a pat a sung khat lainate a, a tute a tate hong pai di chih khawng a ngakna ua. Amau leh kisak kholung ngai. A ziak chu, denai chih bang a, mi lian, mi lal maw, mi thupi deuh bang ahihleh, gentehna leh hausapu bang hitaleh. Sa bang a goh ek uh ngai maw. En ni tampi a ton dan phial ei chu, chia a lawm uh va chih hial di lai kei en chin a sunna hun uh maw. Zu leh sa mah a hi uh ei chu huai bang leh maw. Hi un. Huai chia kivui dan bang leh kha chia khomipite tulai huai pe te'n a han va tou chi omlou ei chu. Tanute pang uh maw, sungkhat lainate pang uh, huchia inndongtate pang uh un chin, huchia han bang leh amau a kilaih uh ei chu. Hi'n chin, huchia pute maw, pute tel lou a kivui theihlouh hi bawk maw. Pute khualgam a om bang hileh hong tun kei leh vui theih di hilou mah, thu lou vui theihlouh maw. Huchi dan ahi a, huaiziak a kha a pai dan uh system kha. A hoih, a hoihna leh om. Hileh, haihuaipi, haihna bang om, chia khintung a kihak keu chih hial khong maw. Sawtpipi kikoih chih khong tulai khovel a dia chu. Tanute bangin a sisom maw, a chihte uh. Huai kha, tanute a dia haksa penpen ahi chu. Mi hong si ta, tanute'n a huai misi taksa apat a si hong kai khia. Huai a dohna uh kha, sun hileh, zan hileh, va khek a, buak khek zel ngai chu. Ui a ui di maw, kim a kim si di hi'n chin. Huai kha, mei khong a nuai a toh un chin chia uk kiu sak ui chu tela. Huchia sawtpipi koih uh maw. Tua dante chu tulai a chu om nawnlou himhim hiam maw. Om nawnlou hi. Om nawnlou tu, i singtang lam a te bangin leh huai pen kha kitawpsan ta. Hiai lak, hiai kal a ka gen nop khat chu i tawndan, i ngeina pen kepbit di chih chih lai a kha zuih di chihna hi vek lou. Hiai chu a theory, a theory dan a. A theory a thei a, i ut leh a practice a leh, kou pi leh pute hichi dan ahi uh chih i saw theih leh, huai pen i pupa khanggui zuihna hi'n chin hileh a practical a huai mi vu lu va la di na huai tong di chih maw. Huai thangsuah di chihna hi zenzen lou maw. Huai chiang a kiten dan khong bang leh kha amau hinkhua toh kituak a, a kiten mai uh ngai ve leh. A ziak chu kimu ngei khol lou, a nu leh pa ten, a ni leh gang ten zon sak uh maw. Kimu ngei lou leh gawm uh ei chu. Gawm un chin, mi hong kigawm hial chiang a chu kap ngoih ngoih in kuan leu leh hong kingai thou ei chu. Kip leh kip zaw leh bang maw. In chin, ken leh ka mit mahmah Khuaivum a, a tanu a khak uh va mu kei chu zan khat. Kap, a nu la kap, a tanu la kap. Huchi tel bang kuan sak kei ve hon ka chi ei chu. Hi leh leh, kei leh ka neu lai maw. Hin chin, huai kha, Khuaivum i chih kha, Serbung apat gamla lou hin chin. Huai kha, amau tradition a kha, kiten i chih bang leh, ana haksa lua ve. Tulai a, en, pastor te a man ua leh chia, inndong ta ten hih zual chih dan hi teuh teuh lou maw. Kum bul a pat a kisuk sak uh ngai chu. Puan gat hong ngai. Khat kia tawi di hi leh leh. Mou in maw. Sakhuhna bek ngai ve leh. Puan seng khuh maw. Huai chiang a puanpi bang a puak uh ngai sam maw. Siambu bang a puak uh ngai sam huai tengteng kha. Bang chia nei mawk di. Puanpi gat bang hauhau tak in mi khat gat theih lei lou maw. In chin. Huai chiang a gan a goh ngai maw. Huai gan gohna dia kha vok a vulh uh ngai chu, bawng hiam a vulh uh ngai ve leh. Hong pichin ngai ve leh. Vok bang pichinna dia kha 10, 12 ngai maw. Hin chin. Ziak a a nop bawlna uh, society a nop bawlna uh kha kitenna hun bang maw. Hin chin huai hun chiang a chu nek khawm tak khawm. Hin chin huai dia leh zu mah maw. Poimoh in zu hon tawi khawm in, inndong ta ten, tanu ten maw, a kuat kuai in hong thoh khawm un, amau leh na lup un, amau leh ana bang khat un. Huchia kha pichin chiang a tang thei, gam tang thei pan uh maw. Huaiziak a kum khat khawng bang chu chia gap om tangpi kiten di maw. In chin, huchi lou, lawm zu nek chih om in chin huai chu a nuam pianpian din ka gingta maw. Chia sa man goh i chih om hi ven. A ziak om lou a, nop bawlna dia gou top chih om ve leh. En leh i lam pai chiang a, a ziak om khol lou in vok bang i gou mawk ve leh maw. Ahihkeileh beram bang i va man a i gou mawk ve leh. Chia ne khawm ni kichi. Huchi dan deuh a kha i lawm zu nek om in chin. A kingaihna taktak ten kha zu ana bilh un chin. A lawmte uh sam un chin. Huai kha zu nekpih uh, sa nekpih uh, sa gou maw. A ziak leh om tuan lou. Lam uh hi mai. Huai kha a society ua a nopsak hun pen uh hi din ka ging. A thukal zeh dan khat in a, dena nong gen kha ka puanpi na chih kha. Puanpi ka chu hun sawt a sur lut chi nai chu maw, kum khat sung khong lut phialphial. A chih leh tulai huai puanpi kichi a theilou om lai di chu. Huai hong gen chian chin di. Puanpi chih tulai a blanket i chihte mai ahi diam? Puanpi kichi kha tua carpet a nung lam a kiphan om hi ven. Huai, hiai lam kha a ul maw. Hiai lam kha a tak. A kiphanna maw. A base hin chin. Huchi dan deuh mah hin chin chia khai un. Chia puan gat dan a maw. Hilele huai pen kha singtang puan gat ngai chu. A zang a let a lian thei maw. Hin chin. Huai kha gik leh gik maw. Chia puan gat dan a gat theih lei lou. Sangpi a chia ki un chin. Pasal khong in chu numei hih zoh lei khol lou maw. Puanpi chih chiang a lianpi ngai ve leh. I blanket tua, tulai a double blanket i chih chia ngai chu i sil dih chiang a. Huai lupna tung a kha mi thum leh li kilum maw. Kei bang ka pi toh, ka pu toh, kei a khen chiang ka u, mi li khong kilum hi chu. Huai khat kisil hia maw. Lianpi ngai ve leh. Huai kha khangkhang a kisil ei ve leh. I pute sil en leh kisil pha i chih chiang a maw, neu lai a. I chih chiang a chu kum tampi hoih chihna hin chin. Huai dia chu phun leh la di mah. A quality leh hoih di. Huai chia, huai puanpi a chihte huai pat chia. A kikhai khiam mi huai maw, a lehlam a. Pat te kha huai a chia bat uh. Chia ga nu chi mai ni. Kipakip pen mah hi. Huai kha, huai tunga chia, i tunga chia, i bang khat a i lum, huai nuai i lum chu bang i chi dia. Lup tunga chu vot lua maw. Tulai blanket te bang lou. Vot pen mah, i puan phah la pan maw. Ai chiang a. Hilele, a hong lum chiang a chu lum mahmah thou hi. Khatvei ka pa toh Tuimui a, Singngat apat Tuimui a bawng kai va, ka hoh lai va. Bawng zong zong, Khuaivum lam khawng, koi lam khawng le zong mu zou lou, Zingthuk a le mu zou lou. A tawp a Tuima va tung. Tuima ka tung na di ua kha, Serbung phak ngai. Serbung a kha ka pi te om un chin, pastor hi'n chin a pasal. Chih leh Tuimui a va pai phen bawng va kai. Ka kik lam ua kha Serbung a giak nawn. Huai kha, Bawi, bangmah piak di kon nei kei in a, hiai ka puanpi gat nang a din. A hun liuliu in zangkhai in a, mi khat silh theih chauh maw. Hi'n chin. Na na pua dia, hon chin chin hon pia hi chu. Huai chu, ana kipilvang deuh leh chu, ka silh louh nung in le, a phah din ka zang a maw. A Dunlop din. Sawtpi ka zang. Hilele Singngat a ka om sawt kei a, 83 a pai kei a ka hi a, Singngat. Koi lam tung tai dia maw, ana kikem hoih kha le hoih di. Huai chu huai puanpi chi te uh den a ka gen dan, huai chu pat hi chu kikhai dan khawng i ven maw le. A gen bang chan, a gen siam dan chi le thei. Huai namsia khawng ta tam nuam i ve maw. Om tiltel mai maw. A namsia lou le tam di chu. Ui khawng. Ui khawng. Huai chiang a hong sawp uh kha. A sawp maimai uh le ken mu kha ing a. Sawp chi in a sawp theih di vual hilou huaite. Tui omlou i chiang a, i gamlak a lui a kuan a sawp ngai ve le. Huai chu bang khi hon sing ko sa ta sa teng mai lou maw. Huai sawp hilou in chin. Huai chia hong sawt chiang a kha ni neih chiang a maw. Huai kha i nisa pho un chin maw. Pho un chin a hong keu chiang a kha, hoihtak keu chiang a kha sing khua maw. Hoihtak a sing a sat chiang a kha. Khulung lung mai, a pawt theithei pawt. Namsia i bang e maw. Huchia kha, a nit taktak chiang a sawp ngai chih chiang chu lui a puak ngai. Lui a va hi uh. Chih dan khawng hi. A chih leh, hiai a, a ban a khat, tuai, a social life mah lak a lut suk nawn ta le. A khosung kivaipuak dan uh toh kisai. A huai lam kihoulim suk le hoih di va nang theih khak na tan. Hong gen le chin. A ziak chu khotuam dungzui a le a kivaipuak dan uh chu tuam di ve maw. Ahihziak a a pai dan tangpi khat om di ve aw. Khosung kivaipuak dan i chih kha a written law bangmah omlou in chin. Den a ka chih bang a amau practical experience a chiang a phut tou, huaite'n hichi'n a hi ua hoih chih khawng a pat hong piang ahi a maw. Culture i chih le chia kha practical experience a pat hong piang ahi vek a. Huai ziakin a kha tua amau kivaipuak dan a neilou zawte domkangna, ahihkeileh inn leh lou bawlna chih khawng maw. Gentehna dia lou nei ta uh. Lou kha a lou theilou, huai kha a central of attraction ahi chu. A heart and soul uh maw. Hi'n chin lou bawl zoulou bang a damlou om thei maw. Damlouhna tam a tam hi'n chin. Lupna ngak a kha khat kha nih bang om khak thei maw. Ahihkeileh le nau nei uh maw. In nu pi, pitek putek neilou te adia nau kum 1 kum 2 kep ngai chu. Huai sung a bang chia nek zong di maw. A lou pam tul te la hi tuan lou maw. Huai ziak a inn khat, inn sak inn khang te'n panpih un chin buh bang va hawm uh a neite'n maw. Ahihkeileh lou bang va khohpih uh maw. Hi'n chin, huai khawng kha a masapen a a kisawmdawl dan uh maw. Hi in chin. Huai chiang a haksatna bang a neih ua leh leh damdawi leh om khollou chiang a maw. Huai lai hun a kha gulpi sin kha khawng maw. Ahihkeileh vompi sin kha khawng. Damdawi hoih hi'n chin ailai dum khawng maw. Huaite khawng ana nei om un chin. Te santen khawng tam ei chu. Nek uh hoihlou damdawi omlou maw. Ahih chiang a sungsia cholera si bang a tam a tam thei uh. Hi'n chin. kumzuanna, damlouhna tam tam in chin. Huai kha kei bang leh gulpi sin kha ni kha kei chu. Ka sung hoih lou in chin, ka neu lai a dam thei lou in chin, a tawp a ka pu'n hiai ne mai un chin chin. Hon pia in chin kha ta kha petmah. I leh dam maw. In. Huchi khong kha it lou ei chu. A poimoh taktak a dia maw. Chiang a kikem un chin. Huai chiang a khodang khong bang a leh kha. Sun leh zan om lou a. Chihmoh mangbat thil a chu meiser tawi a kuan suah mai uh chu. Sungkhat te samdi, damlouhna hiam, gimlua om, ahihkeileh misi bang maw. Sual tuak chi mai ni. Bang om leh, sa bang na na kei thei maw. Lui bang leh mi kithei, kham a leh kithei chu, lauhuai ngen ei chu. Sing a leh kithei maw. Huai hun chiang a kha, u leh nau te uh, sanggam laina te uh, khodang a om ahih leh leh, zan hi bang hi leh. Chi om sese lou, meiser dia kuan uh hi mai maw. Chituk a ana ki-it uh, ana kisawmdawl uh ahi a maw. Insak inkhang bang leh, a nei leh neilou bang leh, meh bang kikhol uh maw. A neilou zaw deuh te bang ana kipanpih un chin. Huchia kha, ki-it tak a, a society uh kha ana om in chin, ana pai in chin. Kihazatna chih khong zaw ana om thou in teh, thamtham in a Thanghoi Liandou te unau tangthu khong a leh i thei vek a maw. Hileleh a tangpi thu in chu, kho khat a inn 30 khong kan na om lou un chin huai lai a kha. A tam pawl hi mai thei maw huai leh. Kithei suah vek uh. Kithei tuah vek uh ahihna i leh ki-it uh hi di maw. Huchiin, siat ni, phat ni bang leh pangkhawm vek uh maw. Ahi a. Huchi dan a, a social life uh kha, huai village neu chik a na ki-revolve tangpi chu ahi ve. Oh. Tua, amau leh amau kipanpih tuah dan uh maw. Ahihkeileh, khotang pai dan hi mimal leh kha tulai bang lou den in a, a thik thu chi diam a maw. A kihazatna thu kha. Kihazatna chu omlou theilou leh maithei mi ngihna maw. Leh huchibang kal a kha, a neih uh kikop thei mawk uh ve maw, an khing meh khing khong kikhol un. Huai chiang a den a na gen mah bang, meithai te hiam, lou khou zou lou hiam, damlouhna ziak hiam, nau nei te hiam maw. A huaite bang leh va panpih zel uh, a khotang thachialna i chih bang leh maw. Den chiang a gen chet dia ka deih chu thachial toh kisai bang leh maw. Hong gen chian leh chin a ka chi huai mai in a, thachial toh kisai i gen mai in a. Ka na theih khak ka pite hong gen khak khat kha, nidang laite hinkhua a gen uh maw. A phatuam ngaihna uh leh, a tekte lou hehpihna uh kha hiai, putek lam deuhte, upa deuhte na sing bang leh, a gik pipi inn bang bawl dek uh, inn khuam di bang a sui sau bang, po zou lou. Gamlak a nusia uh ahihkeileh, li leh nga a sui khit uh kha, khat kia po zou na pai uh kha, tangval a thahat zawte'n a va muh khak uh leh va puaksak un, khomual tan va koihsak uh, chih khong bang leh om ei ve maw. A huai toh kisai na tuah khak om kha hia? A huchi dan a, a hatlou zawte panpihna maw. Lungsim kia hilou a. Amau mohpuakna dan a koih uh hi'n maw. Huaiziak a a tekte bang, a sem zou nawnloute bang a tangpi thu a chu lou leh kuansak nawn khollou maw. Inn ngaktu chi un, inn a leh hih di uh tam a tam maw. Ei bang inn ngak leh a hih uh kihih peih lou di chu. Ak ven ngai, vok an piak ngai, bawl ngai, an huan ngai bang ngai maw. Hi'n chin. Huai kha gamlak khong a kha van koih chih khong kha ahi di mah maw. Inn tut zou lou i chiang ua. Huai chiang a, a hatlou zawte uh te chu panpih tham uh maw. Huai chu tradition ahi a maw. Huai chiang a buh hau leh leh kipo zou khollou hi chu. Buh bang leh gamla pipi a pat a puak hi'n chin, chia a kim khat khong a kha buh sek khol un chin, buh zem bawl uh maw, a basket lianpi gamlak a koih un chin, huai sek khol un chin, huai pat po nawn uh maw, hi'n chin gamla pipi ziak a. Huchi dan a kipanpih ngai lua maw, buh bang leh kinawnpih un chin. Huchia thachial i chih bang leh, thachial mah a kihuh utna lungsim omsa ei chu. Kihuh un. Hiaite zaw poimoh ve aw, a lou ka va kuansak di. A lou ka va khohsak di. Chia kuan mai uh ei chu. Gen gen ngai lou. Kimu vek ei chiang ua. Maw, ka lou ka zou ta a. Huaite va hoh di kichi uh maw. Khente ta la lawm kichi om un chin. kilawm uh. Tuna kilawm hoih khat toh kilawm hita le ung a, lawm kichi chu friend chihna hilou a maw. Na va sem khawm. Amau na tuni a sem khawm. A lou va khou khawm. A ni nawn chiang a kha, ahihkeileh hun remchang a amau lou a kuan. Va sem khawm. Kilawm uh. Kihuh tuah. In, kileh kik maw. Kipanpih tuah chihna hi in chin. Huchi dan khawng ana om in. Chilou a, huihpi, vuahpi ziak khawng a maw. Inn sia, kangmei patau ziak khawng a inn sia chih bang le om ei chu. Ahihkeileh galte'n a hong halsak chih khawng bang lem thei maw. Huai hun chiang a kha kipanpih tawn inn khawng kha a siate ki repair sak un, kibawl sak un, huai kha ahi di mah le hong hi maw. Huchi lou a kha chia i society a poimoh mahmah chu thachial maw. Thachial hi'n chin. Gentehna dia ken lou tin nih lou nei ta. Ahihkeileh tin li lou nei ta. Tin khat, tin nih khawng mun le khou zou mahmah lou maw. Damlouhna ziak bang a kuan theihlouh hun tam. Sih leh manna ziak bang a maw. Kuan theihlouh hun tam. Khodang a sungte haksatna ziak a zin mang bang ngai maw. Chih bang om thei chu a circumstance a zir a kha. Huai chiang a kha ak khat khawng man un chin, ahihkeileh ui khat khawng gou un chin. Huchia kha a veng sungkuan nai deuh teng uleh, insak inkhangte chial khawm un chin, huchia kha tha chial uh. Huai ni kha nileng a kha zing a pat a huaite lou khohsak uh maw. Ahihkeileh huaite inn bawlsak uh. Tha chial uh. Tha chial chiang a chu a thawn hilou. Thaman piak chu hilou maw. Nek chu bawl uh. A nek a sun an pen uh kha. A chial tute'n ana vak uh mai sun ana vak uh. Ahihtheileh chu sa hi. Sa om kei leh le hithei veve maw. Hilele a tangpi a chu ak bek maw. Man un chin pok bek uh ei chu. Huchi dan a tha chial chih khawng poimoh maw. Kihuhtuahna le hi in community feeling maw. En le tuak kei di chih omlou ei chu. Insak inkhang pan le tuak thei maw, en le tuak thei chiang a, huai kha kipanpih tuahna, kihuhtuahna hi'n chin. Hoih a hoih hi, hiai tradition maw. Ahihleh hiai tua a social life toh, nidang lai pi pute social life i tuni a di bang a i zoh bawl ma deuh in a ka chi nuam a. A social life uh a hoih mahmah, tulai bang a, tulai society in a, huai bang enton thei le na chih nop a om hia? A omdan bel khotang kivaipuak dan, kietkol dan toh kisai bang maw. Huai chia a kisumdawl tuahna uh bang, a kipanpih tuahna uh bang, a kituahna uh bang maw. A huaite kha tulaite'n a, amau sulnung zui lou deuh i di uam na muhdan in a. A tangpi a chu materialism i chih bang le hat in chin. Phatuam ngaihna i chih bang le kha kuate tung hiam a phatuam ngaite le midang tung a phatuam ngai zou lou kitam maw. A khenkhat te'n kha meikhu lian bawh chih bang om in chin. Huai le zaw a om tham dia, i nidang in le om, a om a hinteh huai pau kam khawng om ei chia maw. Ei phuahtawm maw kikhol lou ei chiang a. Hilele a tangpi thu in chu tulai in a ka muhdan in a i khangthakte lak a kichi tuh dia hoih ka sak chu. Phatuam ngaihna kichi kha in bawn ngai hi ve, chia kipiak theih le khol lou maw. Huai dia gentehna dia i singtang a lou kha kigi i hi chu. Huai lou kigi in chin huai lou gi kha bangmah le kikham lou, fencing le kibawl lou hi chu. Nou lou huai lam teng ahi, kou lou hiai lam teng ahi, ka na huan uh huai lam teng ahi kichi mai hi chu. Sing neu chik bang le a chiamtehna dia kikham suk maimai maw, singkang khawng. Huai lam a tangmai tu khel hul. Muvom khawng tu khel hul. Hiai lam a bangmah om lou. Chia kian liam maimai va kilohsak sawm lou ei chu. Hon piak kei ua leh maw. Huchi tuk a, a singtang pa, singtang nu kha chitak. Tulai kha huchi bang om leh chu, a lou masa pen di hi maithei me, tulai khovel a maw. Diktatna kha zek a kinei nawnlou maw. Khelhna chi om nawnlou ei chu. Khelhna hih khak dia lou kilau maw. Hamsiat om ahi. Ei a lou va lak, ei a lou va nek maw. Gilna di, pumna di, sih theihna hi. Chia kha kilau ei chu. Hiai lauhna leh kinei nawnlou maw tulai khovel a. Hinchin, chi ziak a kha phatuamngaihna, tlawmngaihna i chih khawng bang leh i kichituh theih om in chin, chituh theihlouh chiang om dia. Hithei leh chu nidang lai a a phatuamngaihna te khawng uh gen tam in za tam leh chu tua i practical a i zat theih di maw. Tampi leh om dia. Hileh i society in leh tu chiang in a inndongta bang leh i hah bawl zel ta ua maw. Inndongta bang leh i hah bawl chiang ua kha a dangte hong ta gamtatna di leh hong neu in chin. Huai chiang a saptuam la hat a hat saptuam thu hi vek thil tengteng maw. Phatuamngaih vak lou a leh kha ana om om thei bang leh tam ta maw. Huai chiang a i society tua i khopi a i om ta hang a. Hospital khawng a va kiveh noinoi a va ki etkol chih leh om thei nawn khollou maw. I hoih leh hoihlou in chin chia hospital khawng a va lut noinoi kha. En leh natna hi kipot lut thei amau leh natna hi kuan pe kik thei uh in chin. Ziak a i phatuamngaihna zat dan bang leh chia i khentouh leh hong ngai din chin. I khentouh di chih chu singtang a chu tua leh hantouh ngai chu. Tua khopi a kitou lou maw. Huaiziak a huai bang leh a mun toh kituak a i khosak ngai. I phatuamngaihna zat dan maw. I viewpoint ahihkeileh i zuih dan bang leh i khen ngai in chin. Huaiziak ka ngaihdan in chu a kichituh chu poimoh. Phatuamngaihna khawng. Pi leh pute gou neih manphate bang leh i theih ngai maw. A khanggui zopna a i theih di tampi om din chin. Tulai khovel a va practice theih vek hi zenzen lou. Hilele huaite apat a kha i zat theih di tampi om in chin. Huaite i kichituh tuh zel maw. Gentehna dia, a hunhun toh kituak a kha zangta la sak hiam a, sannem la sak hiam a, ahihkeileh nopbawlna thil a an heihte khawng bang uh. Christian hilele paih ngailou hi chu. Huaite i pi leh pute'n a i folk tales uh, i tradition uh, i culture uh hi'n chin huaite kha i sut zop tuh di uh maw. Lam bang leh tam a tam kinei chu ei zangta lam chauh nei kisa maw. Huai kia ki hi mai. Huai sang a kha i invent thak uh ngai. In chin i ki reinvent taktak uh ngai ka sa maw. Huai ahihkeileh mangthang di, mangthang di chi in mangthang taktak di. A ziak chu in i hih kei leh i pi leh pute hong thou tak ua hong hih phut lou di a chiang ua. En i hih mah ngai maw. Huai dia kha en leh, i pi leh pute thil neihte an hihte uh. A khente taktak a practice theih om kha in teh. A khente a taktak a practice dia hoih khol lou leh om kha in teh. Hilele symbolic bek a maw. I hih di om di in chin. Huai chiang a, chia phatuamngaihna, ahihkeileh tlawmngaihna thil khawng bang leh kha, chia nidang a galkam apat kidelh vonvon, ahihkeileh meisel dezen a zan a sun a kidelh. Kualtai chih bang leh ken leh ka na hih kha a. Nuam hetlou, khodang hi'n chin i phak ngeilouhna khua khawng a va kihoh, mi khat leh nih khawng lel. Ana omlou zomah uh, gamlak a a lou mun uh va kidelh. Huai a, a sungte uh, huai a, a si om chih khawng va gen kha. A nupa nuam lou maw. In chin, a gen di dan bang leh i lungsim kisuang tuah, tuah ngai maw. Va gen khia leh lah, a mun a buai theihna maw. In chin. Huchia, phatuamngaihna tulai khovel toh huailai khovel kibang kei di i technology leh hoih ta maw. Phone a thil pai vek thei a. Hilele a taktak a ki-itna, kingaihnatna, huchia, mi a neilou zote huaina i chih khawng kha, kichituh thakthak din hoih ka sa a. Thil i hih chiang ua hoih ka sak hetlou khat kon gen mawk dia. Mi khat in thil a hih chiang a, bang hiam chia, ki show off hi leh kilawm phial a, chia a vuk a vuk thur thur mai hang a maw. Puan bang dim a dim, puan bang tam a tam, khat in pension hon lawm, puan silh dia tam a tam. A huai Hiaite khong poimoh pen ei te aw, chih khong ka ngaihtuahna om sek in chin. Program bawl di leh kisuan lauhuai leh kilawm mi kigam di bang maw. Chih chu khutvak a pai ut lou. Chi maw, huai phatuam ngaihna hia. Chi ut kei chu. Mi in a thil ama program a tel dia hon deih a hon chial. Hon gap sawm hi zenzen lou i chu. En hon gap sawm dan a puan piak teitei hiam present piak teitei di hi koi a i lak ua maw. Chi kei chu. Va tel dia hon chial un chin va tel di mai chu. Nek di om leh nek di, dawn di om leh dawn di maw. Hin en huai va lei sawm maw. Huai kha phatuam ngaihna ka sa kei a. Phatuam ngai taktak i leh chu taka meithai tam viau leh. Huaite va pe kei dei ni leh maw. Bang ziak a huaite la piak sawm lou maw, zon leh zon khe lou. A neisate mah, Bible in a neite piak bel dia hi chih kha, hih tang tungtung a hoih sa lou kei chu. Tuni a i kihou kha, hiai tan in zoh bawl leh ka chi sim a. Kihoulimna nuam a, a nawn chiang a i sunzom nawn di ua maw. Topic di ban tua social life i chih teng bang leh, nidang laite social life teng kha, hichia dakkal kim khat, dakkal khat kihoulimna la bei thei dei kei a. Huai thu mah, tua i gen khak lou bang leh tampi om din chin, zinglam chiang huai thu mah houlim nawn zel in a, i pu pate tawndan pen, i theih, a vekin va zuih theih kei leh leh theih ngai maw. Huai dia kha awareness kipiakna in zang leh maw. Hiai te ni hun sak aw. Hi mai leh maw, kipahhuai. Kipahhuai. Nuam mahmah e.